słownika wyrazów obcych jest definicja. Agresji wydaje się niezwykle uproszczoną i nie oddającą w najmniejszym nawet stopniu problemu, który jest przedmiotem poniższych rozważań. A dlaczego być naprawdę nie jest śmieszna? Reszta to wcale nie jest śmieszna. Ale to u nas jest śmieszne. Jest to bardzo poważny temat. Peregrinacjach naukowych stara się na pytanie, dlaczego ludzie zachowują się agresywnie, odpowiadać w sposób wielorakich i zróżnicowany. Wydaje się, że pewna odpowiedź jest dopiero przed nami. Wydaje się w największym... Czyny! Genetycznej, biologicznej i środowiskowej. Agresję można rozpatrywać na wieloraki sposób. Agresywne jest dziecko wyrywające kolece zabawkę, agresywny jest sprzedawca, który usilnie nakłania do zakupu swojego towaru, agresywny jest mężczyzna dokonujący fałszu na kobietach. Rozróżnianie agresji w ten sposób uwzględnia jedynie wyniki, a nie intencje. Profesor Aronson dokonuje zróżnicowania w obrębie kategorii agresji zamierzonej, agresji stanowiącej cel sam w sobie i instrumentalnej,